wieniec niesiemy, plon wiklinowy, ludziom pożytek i radość dla oczu. Daj, Panie Boże, dobrą pogodę, chroń w zdrowiu ludzi, pola i trzodę. Przyjmijcie, Panie Burmistrzu, ten oto wieniec mielowiklinowy, symbol bogactwa nowotomelskiej ziemi. Niech nam się darzy na radość i wesele. Jak widać, nietypowy to wieniec. Wieniec z wikliny i chmielu, z roślin, które splecione są od wieków z historią Nowego Tomyśla i z tymi wszystkimi, którzy potrafią wyczarowywać wszystko i w polu, a potem i w warsztatach, kiedy, jak to się powiada, uprawiają sztukę palcami plecioną. Za to piękno, piękno natury, a także i piękno roślin, które mają ogromne znaczenie gospodarcze. Wszystkim rolnikom, wszystkim plecionkarzom, wikliniarzom, wszystkim chmielarzom mówimy: Bóg zapłać!